Kia ora e te iwi, anei e haere ake nei i te karere i tēnei rā. E rere ana ngā roimata i ngā tōpito katoa o te motu me he waipuke, arā ki te whare ariki o Tūwharetoa i te matenga o Tā Tumu Te Heuheu. He ahunga, arā, he whakatupuranga whakatere waka hou kua wehe i tēnei whenua ki Hāmoa, Ā, ko Whātonga te rangatira nui o te waka o Kurahaupō, ā, koia te aronga matua o ngā pukapuka hou kua puta ake nei. Nō reira, kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere anei e whakapāho matawā atu nei ki a koutou i te Kura Reo ki Rotorua 2025. Kāti, e rere petapeta ana ngā roimata i te tō, i ngā tōpito katoa o te motu me he waipuke arā ki te whare ariki o Tūwharetoa i te matenga o Tā Tumu Te Heuheu, he tangata i mahi nui mō tōna iwi, mō tōna maunga o Tongariro, otirā mō te taiao. He tangata anō hoki i whai atamira ki te ao whānui katoa ki te whakatakoto i āna kaupapa kia rongohia ai e ngā tōpito katoa o te ao. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo nā Te Ōkiwa McLean. Kia whakatā hoki au i ahau. Hui auē! Tā Tumu Te Heuheu. Huia ke kote a ia. Te Ariki Pūwherowhero o Ngāti Tūwharetoa. Ko tana ōhākī kua whakarērea iho he maru tuna. He maru wehi. Nō muri mai te nehutanga o Tā Hepi, ka utaina te korowai ariki ki runga i tana tama. Ko Tā Tumu tonu te mea i tohua hei pou tāmore mō tōna iwi. He mātau, he whakaiti, i a ia nei te whakakitenga nui. Me te aha ko te tipuna o Tā Tumu a Iwikau Te Heuheu tētahi o ngā tino rangatira i tū ai te Kīngitanga. He whakakotahi i te Māori kia tohea te raupatu whenua. Tōna waihotanga mai ki a Tūwharetoa, ko tōna, ko, ki tāna, ko Tūwharetoa te kaitiaki o te kāhui maunga, otirā, o Tongariro maunga, o ngā maunga hukahuka o roto i a Ngāti Tūwharetoa. Ko tō, ko tā rātou mahi, he manaaki i te roto nui o Taupō-nui-ā-Tia. He kaimanaaki tiaki ātawhai i te taiao me te ahurea Māori. I hau ai ōna rongo ki te ao whānui. I kitea ai te whakahokitanga o Tongariro ki te iwi nāna tonu, nā Tā Tumu. Today we rejoice because the Tribunal has reaffirmed the rightful position of the relationship of iwi with their kāhui maunga. Ko tana waihotanga mai, ko te tiaki i te maunga, ko te tiaki i te moana, kāore he kaupapa i koa ake i ērā. Ka mutu ka whakanuia a Tumu i roto i ngāna mahi i te wā o te ora, ana ka whakatairangatia ngā whakatutukitanga i oti i a ia i te wā o te ora, ā tae noa mai rā ki te wā o tana mate. Kāore nei e warewaretia, me tiaki te maunga, me tiaki i te moana hei, hei arahi, hei whakamarumaru me kī i te ora o te iwi. Kaua ko Tūwharetoa anake, engari ko te ao Māori, ko ngā tāngata katoa o Aotearoa, me te ao nui tonu e whakanui nei i ngā kaupapa i waihotia mai e Tumu ki te ao tūroa. Āe rā, he ngaromanga nui ki te ao, engari ko tana ōhākī mō ngā mōtika me te ahurea Māori, ka ora tonu, haere nei te wā. Te Okiwa McLean, Te Karere. He ahunga whakatere waka hou kua wehe i ngā takutai o tēnei whenua kia tere atu rātou ki Hāmoa. Koinei te whakamātautau e eke ai rātou ki te taumata o te tohunga ki te whakatere waka. Kei runga rātou i te waka e kīia nei ko Ngahiraka Mai Tawhiti, anei te pūrongo a Mārena Mane. Ko wai rā te tangata? He takutaku kia tukuna te waka o Ngahiraka Mai Tawhiti kia haere ki Hāmoa. Kua 10 tau te roa o tēnei hunga e ako ana i ngā mātauranga tuku iho o te whakatere waka, e whai ana anō i ngā tapuwae o ō rātou tūpuna. Ko te terenga tuatahi tēnei o Te Kura Waka. Ā, he whakamātautau tēnei e kite ai mehemea kua tau ā ngā mātauranga tuku iho a ngā tīpuna ki roto i a mātou. Arā, ko te tātai ngā whetū, te rā, te marama, ngā hau, ā, me ngā au o te moana. Heoi, mō tēnei kaihautū whakatere waka, ehara i te mea ko te haerenga ki Hāmoa te whāinga matua, engari ia he mea whakaohooho i te reanga hou. O Kāre au te hiahia kia pēnei rātou, he nui kē ake taku aroha ki wāhi kē. Nē, kei, ko rātou tonu te pito o tōku ao, nā reira, um, tā rāua ako tahi ngā whetū, ā, i te rā, ngā karakia, ā, he pai ki au. Ka mutu, kāre au te hiahia kia mate rāua i te hia waea. Hei tā Jack Thatcher, kaiako, mātanga whakatere waka anō hoki, kua rite rawa āna tauira ki te whakatere i tā rātou ake ara. Poumau rawa atu au. Ā, hoi anō, ā, ko tērā ko taku tikanga. E waiho ana te, te waka ki, ki aku tauira, ā, kua puawaitia rātou i kei waho rā i te moana nui a Tia, a, a, a Kiwa. E kore au e, e, e pīrangi te, te haere ki te taha o rātou, ā, he control freak ahau. Tawhiti, ā, tōna 1500 ki te 1600 mīra te tawhiti, ā, o Hāmoa ki Aotearoa. Ā, nā reira, haerenga atu, ka rua ki te toru wiki te terenga atu. He wā ōna ka kīia a Hinerapa ko te moana o Aotearoa, e tere ana i ngā moana. Engari ki a ia, he rerekē tonu. I tīmata au tēnei kaupapa i mua i a Moana, nā ka kōrero pēnā mai ētahi, oh, he rite koe ki a Moana, ka mea, kāo, he rite ia ki a au. Engari, mehemea kua kī mai ētahi, oh, rite koe ki a Kura Marotini, ki a Muriwai, ki a Waraka, kua kī, oh, tino kore nei. E kore rawa au e tata ki a rātou, ko rātou kei tua, anei ahau e ngana nei. Kei tapu, kei mana, Ko te whānau me ngā hoa i hui atu ki te tauranga, ki te poroporoaki i a rātou, kia haumaru hoki ta rātou haerenga. Kei whea, kei whea mai. Hei, he wahine tino kaha, he wahine, you know, aro ki, ki tua. It's, yeah. Kare he mataku, kare he mataku, kei te tino, Tino tau ia. He waka e kawe ana ehara noa i ngā kaiwhakatere waka, kai hoki, engari ia e kawe ana i ngā tikanga me ngā whāinga a kui mā, a koro mā. Mārena Mane, Te Karere. I a tātou e kōrero waka ana, ko Whātonga te rangatira nui o runga i te waka o Kurahaupō, ā, koia te aronga matua te aronga nui o ngā pukapuka hou kua puta ake nei kia haere ki roto i ngā kura whānui o te rohe o Rangitāne. Ki Mākirikiri Marae, Tāmaki nui a Rua. Rewa ngā kōrero mō Whātonga me te waka Kurahaupō. I mua noa atu te waka o Whātonga, katahi ka pā mai te āwhā nui, ka tangi kau te hau, ka karekare kau nga ngaru. Nō reira ka tika tō mātou o te kāinga hiahia te te whakanui nei i te rā kōrero nei mō Whātonga nei me tōna tōna rapu nei i tōna tupuna te take o tōna haerenga maitanga ki Aotearoa nei nō reira ko tērā te kōrero i roto i ngā pukapuka. He harikoa, he hikaka kia whai wā ki te pānui i te pukapuka hou. He tangata kaha, he tangata maia a Whātonga, ā, ka noho ea ki Hawaiki. Ka tuku atu ngā pukapuka ki ētahi o ngā kura tuatahi o Tāmaki nui ā Rua, ā, rewa tahi ai te puka me tētahi puka arataki mā ngā kaiako. A Toi ki te moana ki te kimikimi i a Whātonga. The Teacher's Guide was created to help support teachers with the implementation of the Stories into Schools. It includes mātauranga Māori around navigation, voyaging and waka, as well as lesson plans, values, whakatauki. Kua whakaaro ake mātou ki te whakaputa i ētahi pukapuka e hāngai ana ki tēnā Pito ki tēnā pito o tō mātou pepeha, pērā i te maunga. Ko mahia te waka, tērā pea ko te maunga, ka whai ake, ka whai ake ko te awa, ka pērā tonu. It's so exciting to be part of this and and to feel the. um, the, the community and um, the manaakitanga that we were shown today and yeah, it's just really exciting. Me te mahi nui a te iwi kia mahi tahi me te rāngai mātauranga. Ka tika, nō reira ko tēnei mātau e hiahia ana te whaka, te, te tuku, te whakakoha nei i tēnei kōrero nei ki, ki a mātau o te kāinga nei, ngā uri o Whātonga hoi anō ka tika he, he, he mea mō te motu nei kia mōhiotia. Ka mokemoke a Tapu-te-ariki ki tana tama, ka tītakataka. E ora marika ai ngā kōrero mō te hautupu a Whātonga me te waka nei a Kurahaupō. Hārata Brown, Te Karere. Whenua rā e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko Reikura Kahi e kōrero ana mō te pukapuka hou ka whakarewahia ake i te kura reo nei nā Te Haumihiata Mason i whakamāori. E te iwi hoki mai anō ki te karere anei e whakapāho atu nei ki a koutou i Rotorua, otirā i te Kura Reo o Rotorua 2025. Ko tētahi o ngā wāhanga whakahirahira o te kura reo i tēnei tau, ko te whakarewatanga o te pukapuka hou nā Te Haumihiata Mason i whakamāori. Nā, ko te ingoa o te pukapuka ko Matapēhi Macbeth, tētahi o ngā whakaari a Rurutao, ā, ko tētahi o ngā kaitautoko i te whakarewatanga i te ahiahi tonu nei i konei i Rotorua, ko Reikura Kahi. E mihi ana ki a koe te tuahine. Tēnā koe te manahau, tēnā tātou. Hoi anō hei tīmatanga mā tāua, mōhio tonu tāua kua hinga te ūpoko ariki o Ngāti Tūwharetoa, tā Tumu Te Heuheu. Kāre e kore he kupu kōrero āu ki a rātou o Tūwharetoa, ki te whānau i tēnei wā tūmatatenga. Ā, e tangi tīkapa ana te ao, ā, e pāorooro tonu nei ngā auere i ngā whārua, i ngā raorao, ā, o Te Ika-a-Māui, o Te Waipounamu, ā, nō reira, hei te Ariki, ā, Tā Timu Te Heuheu, moe mai. Tēnā koe, tēnā koe. Hoki rawa mai ki a tātou, tātou katoa i tēnei ao kikokiko nei, me te whakarewatanga o tēnei pukapuka i konei, i te kura reo nei, i tēnei ahiahi tonu nei. Matapēhi. Ko te reo o Rurutao, he reo e hāngai ana ki tō tātou reo, ki te reo Māori. Koia pea e tahuri nei ētahi o tātou ki te whakamāori i ngā whakaari a Rurutao. Kōrero mai mō te whanaungatanga o ēnei reo e rua, te reo o Rurutao me te reo Māori. Ā, he nui ngā whanaungatanga e mōhio ana tātou, ngā kupu whakarite, ā, ngā momo oriori o ngā mātua tūpuna kei roto i ēnā oriori e kitea ana, ā, ko ngā kupu A rerehua nei e whakamahia ana e Rurutao, e whakamahia ana e ō tātou tūpuna, ā, e hia kē nei ngā pātere, ngā oriori, ā, e waiatatia ana, e pāterehia ana i runga i te papa o Tātāwhāinga, e rangona ana ko te rerehua, e rangona ana ko te ngākau hīkaka i roto i ēnā kupu, ā, tae rawa mai ki tēnei whakamāoritanga a Te Haumihiata o tēnei whakaari. Āe. Hea te hua? Hea te hua o te whakamāori i ēnei pukapuka reo Pākehā nei? Ā, ko te tuku ihotanga tētahi o ngā hua nui, ko te tuku ihotanga o te reo, ā, ki ngā whakareanga o nāianei. Ā, e mōhio ana tātou, ā, e whakaako ana, ā, ko ngā ku, ko ngā pukapuka katoa o Rurutao i roto i ngā kura, nā, ā, kua whakamāori a Te Haumihiata i tēnei, ā, hei rauemi mō ngā kura kaupapa, mō ngā wharekura katoa. Ā, anō nei, ā, kua tino mau i roto i te ngākau, ā, o tōku whakareanga a Rōmio me Hurieta, ā, ēnā tino whakaari o Rurutao, ā, tēnā koe, tungāne. Te tangata whai rawa koina Te tangata whai rawa e. Te tangata whai rawa Tika rawa atu, tika rawa atu. I te wā e rangatahi ana. Tino, tino. Ā, me ngā puka, puka katoa, ā, whakaari katoa o, o Rurutao. Ā, i tēnei rangi tonu nei, ā, e whakatinana ana i ngā kupu a Te Haumihiata. Tēnā koe, rawe tēnā kōrero. Ka mutu, ko Te Haumihiata tētahi o ngā tohunga, me kī au i konei, te tohunga ki te mahi i ēnei momo mahi, te whakamāori i ēnei pukapuka ki ō mōhiotanga e hia marama, e hia wiki rānei i e mahi ana kia oti a ia tēnei pukapuka te whakamāori, he aha hoki ngā momo huarahi i whāia e ia kia oti i a ia tēnei whakamāoritanga. E hia kē nei ngā huarahi i waimarie i āna mahi whakamāori i a Rōmeo rāua ko Hurieta, ā, nā, ka whai tēnā huarahi he tō mai i ngā āhua, i ngā putiputi, i ngā rākau o te Māori, i ngā tikanga o te Māori ka tō mai ki roto i tēnei pukapuka, ā, e nui. te hono o te ao Māori ki roto i tēnei te pukapuka te whakaari matapēhi. Ā, nā reira kua pērā anō, ā, me te mea hoki, ahakoa he whakamāoritanga tēnei, e kitea ana ko te ū ki ngā hiahia o te hau kia noho mai, ā, ko ētahi o ngā tikanga o ngā āhuatanga Māori i roto. Engari e mau tonu ana ki te ia o ngā kōrero o Rurutao. He rawe ātaahua e hikaka ana ki te mātakitaki i ngā mahi whakaari ka kawe e koutou hei roto i te roanga o te ahiahi nei. Kia rongo mārika ai mātou o Te Kura Reo i te ataahua o te reo, i te ataahua hoki o ō pukenga whakaari, Reikura. Hoi anō rā, ki tētahi atu kaupapa i te mea katahi anō Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae ka whakanui i te 40 tau o te kura. Kāre kore i reira koe, he aha ngā ngā whāinga, ngā paeroa rānei o te kura mō ngā rā kei mua i te kura. I te mea mohi ana tāua kua tino angitū te kura i roto i ēnei tau 40 nei, kua puta ngā raukura pēnei i a koe e tū nei, ana, hei kawe i te kaupapa ki te ao whānui, engari te 40 kei mua i te kura, pēhea ana te āhua o tērā? Ā, ki au, he, he nui ngā momo āhuatanga kaupapa kei mua i te kura i roto i ngā 40 tau, ā, kua nui haere ngā rauemi i roto i ngā tau iti nei, ā, nā reira ko te hiahia pēnei i tēnei pukapuka nei, a Matapēhi, ā, kia haria atu ko ēnā pukapuka hei rauemi mō ngā kura kaupapa, kaua noa o Hoani Waititi, ā, engari, ā, mō ngā kura kaupapa katoa, mō ngā kura auraki katoa, ā, tae atu ki ngā kaiako. Koirā tētahi o ngā whāinga nui o Te Kura Kaupapa Māori Hoani Waititi, kia puta ngā raukura hei kaiako mō ngā tamariki Māori, ko te tuku ihotanga o te reo me ngā tikanga tētahi o ngā tino whāinga. Kei tua o Kapenga e hoa, kei tua o Kapenga o korero i tēnei rā ka mihi te ngākau ki a koe ko rangatira katoa te karere i o kōrero i tēnei rā ka mihi Ki a koe te tuahine, Reikura Kahi, tēnā koe. Hoi nō rā e te iwi, rongo rā koutou, ka whakarewahia te pukapuka nei a Matapēhi hei tēnei ahiahi tonu nei, ā, ako ake nei ka tau atu ki roto i ngā toa hei hokohoko mā koutou, mā tātou katoa. Kia mau tonu mai ki a Te Karere hei muri ake i ngā whakatairanga ka whakatepe ake tā tātou hōtaka mō tēnei rā. E te iwi hoki mai anō ki te karere i tēnei rā. Hei tā ngā manawa mō tātou ka haere tonu ngā manatūtanga, ngā maumaharatanga ki a Tā Tumu Te Heuheu, tēnei ka riro atu nei. Ko te karanga o Mōkai ki te ariki hou o Ngāti Tūwharetoa a Tumu Te Heuheu. Te haramai te te rangatira hou o Ngāti Tūwharetoa kia tūtaki i i ōna kārangarangatanga maha i tēnei rohe, kia mōhio ai rātou ki a ia. Nā, kia tautokohia pea e rātou. 55 te pakeke o Tumu Te Heuheu, ko te mātāmua o te whānau o Te Heuheu, nō te rā o te nehu o Tā Hepi ka utaina te korowai ariki a ōna tīpuna ki runga i ngā pakihiwi o Tumu. Nā, i tīmatahia tana haere i roto i te rohe o Tūwharetoa, koinei te marae, koinei te marae tīmatanga ona haere, huri haere, huri haere i te moana o Taupō. Mō te takiwā o Mōkai, e riro nei ko tēnei te marae tuatahi ki te pōhiri i a Tumu. He here ki nā hapū o Te Kōhera, Parekāwa, Wairangi, Whāita, Ngoekino me Tarakaiahi. Mai rā anō i te wā o Te Rangiita. Te Rangiita te tupuna o Ngāti Tūwharetoa. Nā, ka moe i a Waitapu nō Ngāti Raukawa. Nā, ka heke iho tae mai ki a, ki a Te Tumu. Tokowhitu ngā tamariki a Tā Hepi me tana hoa rangatira a Hinepoto, e tū nei a Ngāti Tūwharetoa. Oh, i pakeke mai ia mātou, mātou katoa i tērā wā i roto i te rohe o Tūramakina, i Waihi. reira mātou i pakeke mai mātou i haere mātou ki te kura i reira. Nā, i te noa i, i tamariki anō mātou i te wā i tohungia ko tana pāpā hei tū i te tūranga o tana koroua. Nā, i reira anō mātou i tohungia ko ia hei tū i te tūranga o tana pāpā. Nā. Ātaahua rā, nā tō tātou Matua nui i te rangi i homai tēnei rangi mahana, ā, kia pai ai hoki pea ngā whakahaere o tēnei rangi. Koinei ngā tūmanako, ngā karakia kia, kia pai tonu ngā, kia tutuki pai tēnei rā. Ka ārahihia a Tumu Te Heuheu, te ariki o Ngāti Tūwharetoa, e tana iwi ki te motu. Mā Te Rakuraku te karere. Nō reira e te iwi e whai ake nei ko ngā huarere o te wā. Kia hoki tātou ki Hawaiki, ki Pūhaorangi ki te tini o Ngāti Oho. Ko te hekenga mai o tōku waka, o Te Arawa. Ngātoroirangi nōna te papa kite, katahi ki te whitu mau puangaanga. I te tuawaru noia ki tawhiti rānō. Arā ka heke ki tōku matua tipuna kia Tūwharetoa. Tūwharetoa. Nō reira e te iwi, koia ko ngā pūrongo kōrero a Te Karere i tēnei rā, ngā pūrongo kōrero e hāngai pū ana ki a tātou o te ao Māori. Anei, kua rewa atu nei i Te Karere ki a koutou i tēnei rā. Hoi anō i konei, i Te Kura Reo o Rotorua 2025, ko Īhenga te whare, ko Tangatarua te marae, e mihi nei, e tangi nei ki a koutou katoa, huri noa i te motu, e te tī, e te tā, tēnā koutou katoa, tūrou parea, tūrou Hawaiki.